Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты зонадон къорды радон рабадт уагъд ӕрцыд клуб Къостайы фӕлгӕтты. Райдианы ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр бӕстон ӕрдзырдта студенттӕн ахуыры рӕстӕджы куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зонадон куыстыл фӕцайдагъ уӕвын. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студентты зонадон къорды радон рабадт уагъд ӕрцыд клуб Къостайы фӕлгӕтты. Райдианы ирон литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг профессор Плиты Гацыр бӕстон ӕрдзырдта студенттӕн ахуыры рӕстӕджы куыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у зонадон куыстыл фӕцайдагъ уӕвын. Алы факультетӕн дӕр и, алы деканаты дӕр и зонадон кружок. Нӕ история куыд фысти, народ древний, история богата, богата трагическими событиями. Ацы кружок куыст дӕр сӕйраздӕр хӕумӕн у. Цӕмӕй нӕхи бамбарӕм, не взаджы хорздзинад бамбарӕм, нӕ историяйы вазыгджындзинад бамбарӕм. Абоны докладтӕ сты ӕртӕ лӕджы тыххӕй. Ӕртӕ дӕр ирон адӕмы царды, ирон адӕмы историйы ӕрцахстой егъау бынат. Зонадон къорды куысты рӕгъмӕ хаст ӕрцыд ӕртӕ мидисджын доклады. Дзырдӕн хъайтарон зарӕджы фӕзынд ирон адӕмы царды ӕмӕ йӕ тых ӕхсӕнады ӕмткӕй, уыимӕ иумӕ куыд арӕзт ӕрцыд адӕмон зарӕг Къостайыл, чи уыдысты йӕ аразджытӕ, уыцы фарстытӕ райхӕлдта дыккаг курсон Табуты Дианӕ. Зарджытӕ кӕуыл скодтой райдианы, уыдон историмӕ нӕ бацыдысты. Зонӕм сӕ адӕмон зарджытӕ ӕмӕ таурӕгътӕй. Ахӕмтӕ нӕ фольклоры сты Тлаттаты Чермен, Бӕтӕйы фырттӕ, Аким, Хазби, Таймураз, Тотырадз ӕмӕ ӕндӕртӕ. Историон зарджытӕ ма адӕм скодтой Къостайыл, Лениныл, Сталиныл. Бирӕ дзурӕн ис абоны бон Къостайыл, фӕлӕ мӕн цыбыртӕй ӕрдзурын фӕнды, Ир Къостайыл кады зарӕг куыд ӕмӕ кӕд скодтой. Къостайы зарӕг скодтой Ногъаты Тебо, Токаты Бика, Царахаты Хъайтыхъо ӕмӕ Дзиуаты Гӕвди. Къоста уӕд Херсонмӕ уыд хаст, уырдӕм ӕм фехъуыст, Ирыл зарӕг кӕй скодтой, уый. Йӕ фыстӕджы Цӕлыккаты Юлямӕ афтӕ фыссы: Ӕз Хораны фыртыл цы зарӕг скодтон, кӕд Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕд мӕныл дӕр ахӕм зарӕг скодтой, уӕд Кахановы фыртмӕ Туркестанмӕ фӕлидздзынӕн, кӕнӕ Херсоны баззайдзынӕн бынтондӕр. Къоста Хораны фыртыл скодта зарӕг ӕмдзӕвгӕ «Ӕхсины лӕг», йӕ дзыллӕйы уӕйгӕнӕг. Къостайы зарӕг кады зарӕг у. Куыд фӕзынд, куыд сырӕзт, уый хуымӕтӕг хъуыддаг нӕу. Ӕнусты сӕрты дӕр зындгонд гоймӕгты ном цӕргӕ куыд баззайа, сӕ номыл цыртытӕ ӕмӕ ӕндӕр зӕрдылдарӕн бынӕттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕй сӕ иу зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг Калоты Зауырбег. Чи уыд Калоты Зауырбег, цӕмӕн ын ӕрцыд арӕзт цырт? Ахӕм темӕ рӕгъмӕ рахаста дыккаг курсы ирон-уырыссаг факультеты студенткӕ Тыбылты Аннӕ. Ирыстонӕн йӕ рӕстӕджы бирӕ хӕрзты чи бацыд, йӕ кад, йӕ намыс цӕмӕй ноджы фӕбӕрзонддӕр уыдаид, ууыл зӕрдиагӕй чи архайдта, уыцы фарны ӕмӕ куырыхондӕр хистӕртӕй иу уыд Цӕгат Ирыстоны хӕстбарджын минӕвар Мӕскуыйы Калоты Зауырбег. Уый райгуырдис дыууӕ Иры астӕу Руцъыфцӕджы рӕбын, Захъагомы 1776 азы. 1915 азы Зауырбег ӕфхӕрд зӕрдӕимӕ сыздӕхт йӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Йӕхи цӕстытӕй федта, алыран хъӕздыг адӕм кӕй ӕнцъирынц мӕгуырты туг, ӕмӕ йе хсидгӕ зӕрдӕйы гуырыдысты ӕнӕуынондзинады ӕнкъарӕнтӕ уыцы бонджынты ныхмӕ. Тынг ӕй фӕндыд рӕстудӕй ӕфхӕрд адӕмӕн истӕмӕй феххуыс кӕнын, ӕмӕ райдыдта революцион куыст кӕнын. Захъагомы адӕм сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой Калойы-фыртыл, ӕмӕ 1917 азы ӕмхъӕлӕсӕй равзӕрстой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирӕн иу иумӕйаг съезд уыд, уырдӕм делегатӕй. Дыууынӕм ӕмӕ ӕртынӕм азты Мӕскуыйы цы ирон фӕсивӕд ахуыр кодтой, уыдонӕн Зауырбег уыдис сӕ буц хистӕр, сӕ фыд, сӕ зондамонӕг. Тыхст ӕмӕ сӕ ӕвадатдӕр чи уыдис, уыцы лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн ӕххуыс кодта ӕппӕт фадӕттӕй. Йӕ мызды фылдӕр хой лӕвӕрдта уыдонӕн. Абоны онг бирӕтӕн арфӕйаг у уый тыххӕй. Ирон адӕм кӕддӕриддӕр рӕстдзинады сӕрыл тохты фӕстӕ никуы лӕууыдысты, тыхсты бахъуагӕн та йӕ фарсмӕ лӕууыдысты, алы амӕлттӕй дӕр ын ӕххуыс кодтой. Ахӕм тыхджын ӕмӕ ирд гоймӕгтӕй сӕ иу уыд Дзуццаты Гиго. Уый тыххӕй зонӕнтӕ ссардта ӕмӕ сыл бакуыста ирон-уырыссаг дӕсныйады студенткӕ Сиукъаты Иринӕ. Раджы ӕрцыдис загъд рагон адӕмыхатт кӕй стӕм, рагон адӕмӕн та вӕййы рагон ӕмӕ хъӕзныг истори, рагон ӕвзаг ӕмӕ рагон фольклор. Абоны бон куы зӕгъӕм, нӕ фольклор никӕцы адӕмты фольклорӕй у цъусдӕр, мӕгуырдӕр, уӕд нӕ фӕрӕдидзыстӕм. Дзиго уыдис дзуццатӕй хъӕдгӕройнаг ӕнӕрцӕф лӕппу. Хъӕубӕстӕ зыдтой Дзиго ӕмӕ Хъороты Женя кӕрӕдзи кӕй уарзынц, тох сӕ чындзӕхсӕв кӕй уыдзӕн. Байсӕфт Дзиго Терчы ивылд доны. Зарӕг ыл скодта йӕ фӕндыримӕ Женя. Уыцы зарӕг абоны бон дӕр зарынц Ирыстоны къуымты. Ис нӕ телеуынынадмӕ дӕр, фӕлӕ йӕ бӕлвырдӕй нӕ зыдтой. Дзиго йӕхи бацӕттӕ кодта чындз ӕрхӕссынмӕ. Йӕ кӕнгӕ ӕфсымӕр Хъороты Ила ӕмӕ ӕмхъӕуккаг лӕппутимӕ ацыдысты Мӕздӕгмӕ мӕнӕу ласынмӕ. Фӕлӕ нӕ фӕрӕстмӕ йӕ балц. Нӕ бӕхтӕ иу чысыл ӕрхизӕм, зӕгъгӕ, хъал фӕсивӕд сӕхи ӕрфистӕг кодтой Быроны хиды был. Терк уӕд уыд йӕ тӕккӕ ивылдӕй. Уӕд лӕппутӕй чидӕр афтӕ бакодта: Ацы ивылд доны чи баленк кӕна, уымӕн ӕз ратдзынӕн сыгъзӕрин сом. Сом мӕ нӕ хъӕуы, фӕлӕ лӕгдзинады тыххӕй баленк кӕндзынӕн, загъта Дзиго. Дзигойыл уыцы бӕллӕх куы рцыд, уӕд Женяйӕ уаты йеддӕмӕ нал цыд, дзырдта Женяйы хо Хъараты Ольгӕ. Уымӕн йӕ зӕрдӕ ӕгасӕй дӕр ахста Дзигойы сыгъдӕг ӕмӕ уарзон ном, ӕмӕ дзы ӕндӕрӕн бынат нӕ уыд. Докладтӕ цымыдис сӕвзӕрын кодтой къорды куысты хайадисджытӕн ӕмӕ сын ацайдагъ дискусси. Алчидӕр йӕ хъуыды загъта. Райдиан уымӕн загътон, ӕрмӕджытӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ бацыдысты ацы зарӕг чингуыты, фольклоры чингуыты. Мӕ уырдӕм цы рмӕг бацыди, дуармӕ дӕр дзы бирӕ баззад, абоны онг дӕр уыд, махӕн ӕрмӕджытӕ сты. Максим Горький афтӕ загъта: адӕмӕн фыст истори куы нӕ баззайы, ӕмӕ стӕй сӕ истори ахуыр кӕнынмӕ куы бавналынц, уӕд сӕ фыццаг ӕрмӕг у сӕ фольклор, сӕ адӕмон сфӕлдыстад. Мӕ уыцы адӕмтӕй иу стӕм мах.